Pathian hi a ṭha tuk hringhran i nifatin te kan nunnak cio ah hin kanmah le kan ti khawh tawk ce te Bawipa nih hin thawk kan chuah cio. Cucaah atu a voi ruknak Bawipa au sih, zeirong ah ka au kan ti timi kha atu voi ruknak ka chimnak si. Cucu kun pek ṭhan tan lai. Nunnak hi Pathian laksawng a si. Nunnak hi Pathian laksawng si tiah a pommi nih cun an zeizong te dihlak in Bawipa thangṭhat hi an duh bikmi thil a si. Vawlei sining ah aa pa khawh lomi hi thil pakhat lawng um vawlei cungah hin. Vawlei ah sem ka tu tiang ah aa pal khawh lomi cu thihnak lawng si. Thaizing nikhua kan ca a fiang lo. Minung nunnak cu thlennak a si. A hmumi um lo. Chungkhar hi nunzia cawnnak hmasa bik si. Khuaruah ning cawm hmasa biknak si. Ṭhatnak cawm hmasa biknak si. Pathian bia hram cawm hmasanak si. Thlacamnak cawn hmasa bik si. Cu tluk cun innchungkhar hi biapimi si. Nu le pa zohkhenhnak ṭha ah phundang chim phundang chim ahcun phaisa kha pi chia loin fale ṭhatnak caah fale he naihniam te ummi hna hi cu kum hra kum 20 ah an fa an thlau den a thlau dih. Ka chim tawn, ka chim than lai. Kawman phanh lio ah hin tlangval no te an si. Nungak no te an si. Ka zoh hna i airport ah ka va don hna i ka ngaihchiat khawh ning hi. Zei ruangah tanghra dah phi dih cang. Sung aw chok rih lo. Ka zoh hna tikah mah tluk nu le pa um ṭi ca a ṭhat lio caan ah nu le pa Kawlram an kal tak i USA an ra. Hika phan ah hin tanghra ka ong e te an theih. Tanghra ka sung e te an theih. Chim duhmi cu hika hmun ah hin nu le pa nih Pathian ṭihzah tein a zohkhenhmi hna fa Hi karan phan hnu zong ah hin Khrihfabu ah mino ah zatlang ah aa telmi nungak tlangval tu hi kum 20 le kum 5 phan cang lai hi. Mah vialte ka zoh tikah khin Bawipa tihzahnak thangthat nun thlacam nun peknak nun ah aa seh chih cangmi nungak tlangval cu atu ah Khrihfabu ah miphun ah ram caah bochan tlak lawng tein chuah ve ko. Sihmanhsehlaw innchungkhar ah fale thla hna cam piak bal lomi le thluachuah bawmmal aa lomi hna cu tu tiang zong ah an nunak an i chuak kho ve lo. Chim duhmi cu innchungkhar hi zeitluk in dah biapi. Innchungkhar i na fale na cawnpiakmi kha sianginn ah an tuah ko lai. Hi kan tuah ko lai. Cucaah ka ngaithiam hram u. Nan fale middle school aan cawn hlan paoh cu umpi hna u law tiah ka chim peng. Middle school an kai hlan paoh cu umpi hram u, umpi hna u, umpi hna u. Middle school an kai hnu tuk ahcun umpi ti hlah u. Cun rian ṭuan u law tiah ka ti hna i ka chimmi hi tui kum kum hlei si ve cang. Hi kum hlei chung ka zoh tikah hin fale tang ruk kai hlan vialte fa nai ti nan fale cu an dang an dang dih cang an dang dih cang. Nu le pa tu ning te ka zun ko hna hi. Fale thinlung that, zia that, lungput ning that, ruah loin mah duhriamnak phaisa lawng te Kawlmi fale cu an dang ve ko timi kha Tuchun ah fiang tu cang i u le nau hna. Cucaah cun nan fale khan nan fale inn ah felmi cu khan fel tuk cang. Inn ah felmi cu sek nan fel tuk cang. Kan duh kan duhnak hi kan bawi a si chung paohpaoh cu vawlei kal ning in kan kal peng ko lai. Lo ṭhan lai. Kan duhnak hi kan bawi si chung paoh cu hi vawlei cung kal ning kan kal peng ko lai i pumpak chungkhar nih hin timhmi neih awk si. Kan Khrihfabu ah tukum kan i tim kan i tim. Praise. Pray. Preach kan i tim. Atu ah thlariatnak kan opi cang. Tutan ah na fiang maw? Thangthat nun nei hau. Thlacam nun nei hau. Pathian biakinn nun hau timi hi thlariat chung na hmu cang lo. Atu ah mai a bah lo mi kan sual maw ti ka phang te. Thlariat chung pum ko tung i ZBC nih 2025 ah zeidah na timh theih loin rawl kan ei sual maw timi hi khua a ka ruat bak u nau hna. Cucaah biakinn ah hin rak sawsawh lo tin rak taktak usih. Kum hi liam sawh lo in liam taktak seh. Cucaah innchungkhar ah timmi ne kan hau. Zumnak caah timmi ne kan hau. Thlarau caah timmi ne kan hau. Tukum cu ka thlarau ca hi te ka kai tuah lai. Tukum cu Bible ca hi ka ready tuah lai. Zumnak thlarau caah dedan nan tim. Bawipa tu nih thei ko seh. Nunnak hi a sunglawi a sunglawi tuk. Hi ka sunglawi tuk mi ah hin timi zeihmanh ngei loin zingka rian ṭuan, zan le raw ei ṭhan, i ṭhan, thazing kal ṭhan, kiar ṭhan, i ṭhan. Innchungkhar caah, pumpak caah, na thlarau caah, na zumhnak caah timhmi na ngei hlan lo poah cu tuahmi na ngei ve lai lo. Minung hi kan timhmi nih hin lam kan hruai. Kan i sechim lam kan hruai. Thlarau ca sechun na ngei maw tu ah hin? Zumhnak ca sechun na nei maw? Ti kha a si. Hmailei kan nunnak hi zei kan lawh lai ti kan hngal lo caah u le nau hna Bawipa hi zungzal au ko usih. Au ko usih. Au ko usih. Jeremiah 33 33 pathum cherchan in tuah thariat ka chim cang. Jeremiah 33 pathum kan dihlak kan ta lai. Bawipa nih chuan pe hna seh. Mah te kha ka ngaithiam ko u law keimah zong sang ka tel lo khon ning hi a ngammi le a thukmi si lo a ca hin kan i palh khawh ning cu palh foi khawh ning hi a thukmi si lo ma bel caah not deep D E P si lo a nganmi le aa thupmi thil tinak si aa thupmi tinak si a thumi tinak si lo Bible caah khan Mirang vialte ka zoh i hidden hidden tiah ṭial dih. Kawl ka zoh ṭhan i hueh ṭha taw tiah ṭial. Laimi Lai ca lawng ah hin a thukmi tiah ṭial. Cucaah ka ngaithiam u law hruaitu pa la cun kan palpi den hna le mah vialte a nganmi le a thukmi thil tiah kan chim sual hna i Bawipa nih ngaithiam seh ka ngaithiam ve u ti si. Cucaah aa thumi thil tinak si. Aa thupmi thil. Huai tha taw. Hidden thing. Aa thupmi thil. Hngal lomi thil. Aho poah pek lomi thil. Ho sin phun la hmu te lomi thil kha amah a kawlmi, amah a hlammi, amah nunah nunah aa pemi chungah a pekmi hna kha aa thum thil cu si. Cucaah ka chim tawn kha rawk nih cun aa thupmi te a leh ve ko. Aa thup te a leh ve ko rawk nih cun. Cu dal nau hna tu kha kan nau nih an kan thlai cang lai. Hmailei ahcun Baibal ning tein aa ṭial ṭhan te lai caah tuzaan zong kha ro ṭhan u. A chu cu man nan ready ko lo mei? A thleng cang khah. Ma thlemi ka theih ko timi nan kut thlo u. Ah. Mah cu pe kan ti hna cu voi khat ben nan dah lai na ram sa le ka ti hna kha. Cucaah bulletin hi tuah hi a hau hnga maw ti zong khan nan chuahpi cang ti. Bulletin pek lo in khan nan kah ko lo tiah nan kan timi zong kha ruah phu ngai si ko cang hi te ti zong kha a ka ruahter caah thariat chung Genesis 33 pathum kan chim lengmang cang i Bawipa cu autu hna bia ngah ngah piaktu Pathian a si. Amah hrimhrim nih khan ka u law ka leh hna lai tiah a kan sawm. Zei a kan sawm? Nun hrawm a kan duh. Kan sani vialte hrawm a duh. Kan nunnak ah hrawm a duh. Ping palo in khua kan ruah nakhnga lo. Ping palo in biakhiahnak kan neih nakhnga lo. Ping palo pi in kan nun nakhnga lo. Ka u law kan nupi hna lai. Lam kan hmuhsak hna lai. Fim kan chim hna lai. Nunzia kan chim hna lai a ti tu Pathian si caah amah he nun ahcun zudang vialte tlamtling i tutan zong ah hin a luat vialte ah ka au ti caah a hau ti ka chim peng. Ka nau ning tein thluachuah kan pek. Kawkaw thlaza khanak ah David nih Pathian aunak ka chim cang. Solomon nih Pathian aunak ka chim cang. Solomon nih Pathian cu Solomon a duh bikmi cu fimnak a si. David duh bikmi cu Bawipa um si. A lo lo. Solomon nih Bawipa halmi cu fimnak ka pe. A hal. David nih cun Bawipa nangmah he um ka duh. Bawipa um hi David nih thlacam mi si. Solomon nih fimnak cam ve. Pek an si ve. Ti ruangah Pathian bia cu a pah bal lo. A lih bal lo. Cu tikah Solomon sinah fimnak a pek i fimnak a pekmi hmang in Solomon cu Bawipa nih Bawipa lung, lung a tong lo. Sihmanhsehlaw David tu cu nangmah sinah um hi ka duh ko ee tiah na sin um zia ka cawnpiak law nangmah pawngah um dah ti lo ahcun vawlei cungah hin ka rum ti lo tiah Pathian pawngmah thim tikah David nunnak vialte cu khuaruahhar thluachuah mangbangza in nunnak pek ti kha ka chim i tuchun ahcun mah kong kha chim lo in zei bantuk lungput attitude mindset in dah thla kan cam lai kan nun lai ti tu hi Luke 18 pakua in 14 tiang besin chim ka zuam lai i Luke Bible kala ti lo zirong ah Bible nan the tu sang ko ina khan cucaah Pathian nih a kan fial ning te kan chim lai i cucaah cun Luke 18 pakua in 14 cun minung pahnih kha ruahchannak he bia kan ra. Pakhat cu Farasi mi si, tlangbawi si, ka fim, ka thiam, ka hngal tiah uanthlarnak taktak he bia kan ra ve. Luan ciami thutung ka chim cang. Biakinn ah na rat tikah hin sining vialte ka philh ka ti kha. Na sining ra tu hlah. Ar zuatu ka si ra duh hlah. Susinge tu ka si ti ra duh hlah. Ra duh hlah. Misual ka si. Bawipa ngaithiam ka herh. Thazaang ka herh. Timi ruahnak he rau ka ti tong kha mu. Cucaah u le nau hna tuchun ah hin Farasi mi cu thlacam mi Maw Bawipa midang bantukin hahkami ka si lo. Li ka chim lo. Sualnak ka tuah lo caah kan lawmh. A thlacammi cu ram hna usih. Zeidah midang kong cu a kem, a cem chih lengmang. Amah ko chim ko sa ca. Midang bantukin ka sual lo caah. Ramanu, Ramanu, li ka chim lo. Sunak ka si lo. Vawlei cungah sualnak a tawlmi kan um lai maw? A pe rihmi cu khi ngunkhuai khawh bantuk zong ka si lo hei ti chan cu. Ngunkhuai kho cu amah um te um ko mi kha. Zo khi zo khi ngunkhuai khom ka si lo caah kan lawmh. Zakha dah voikhat rawkul lengmang he aw. Thei maw Bawipa? Thur ka pek peng kho. Tiah medang sual kawl pah, porhlawt pah, romkai pah, mida hengel pah, thla cam a cam. Ngunkhuai khotu pa tu cu van le man zo ngam loin Bawipa ke misual cungah hin zaangfah na ngei ko. Misual ka si, mi tlamtling lo ka si. Ngaithiam Herod sin ka ra. Ka herhmi cu ngaithiam si Bawipa ka zaangfah ko tiah thla cam. Ka hnulei voi nga ka chimmi kha cu thlacam hernak upa hernak ka chimmi mah hin cun zei bantuk lungput ziaza in dah thla kan cammi hi van kan leh ti kha ka hme thlak te lai. Mathai 21 a me 25 Maw ka pa, van le vawlei a ser uktu, a fimmi le cathiam hna sinin na thuhmi kha cathiam lomi hna sinah na langhter caah na cung kaa lawm tiah a ti. Mah Baibal cang nih a sawh duhmi cu humility si. Toidor lungthin, lungṭhum lungthin kha hi Mathai hlekhat kun a langhtermi si i zeiruang a langhter? Porhlawt, uanthlar, midang remlonak, hnachuah, zaang-en, nunnak nih Bawipa lung a ton khawh lo caah a ton khawh lo caah khi bantuk lungput in thlacam loin Cathel lomi hna sinah a chimmi cu a fim tuk lomi hna mu sinah a si. Mah hna tu ahcun khuaruahhar thil langhter a ruang cu zei a si ti ahcun minung hngalhnak, minung tuahtannak, minung khuakhannak nih a pek khawh lomi hnangamnak, lawmhnak, dainak, hmai le nun ah ruah te ah khin ruahchannak hin khat. Hmai le nun ah khi a nuam chin lengmang. Hmai le an sin khi an tha tho chin lengmang. Tha tho chin lengmang. Cu lo nau hna tuchun ah hin Farasi pa cu minung hmai cun thiam a cawk tuk te. Ei a thiam khawh ning khi ti u. Amam hla seh law ziah kan kan tlang ah kan veng ah hin deh a si kho ṭung lo tiah Farasi mi pa cu minung hmai ah mithmai ṭha a hmu ngai. Zeiruangah minung duhning a nung. Minung thing te a duh lo. Phehte nunak um lengmang. Sihmanhsehlaw Farasi pa cu minung thangthat a duh. Minung simi hmai ṭha duh. Nain Pathian hmai ah hmai ṭha co lo. Pathian hmai ah Khrih hmu lo. Zeiruangah Bible ti ngunkhuai khawt pa cu lawmhnak he ti ne ti. Sihmanhsehlaw Farasi pa cu ngaihchiatnak he a tin a fiang ti kan hmuh. Ngunkhuai khawtu pa cu minung hmai ah misual tiah hmuh a si. Mi ṭhalo thangchiat a si. Sihmanhsehlaw Bawipa sinah cun a sualnak vialte a theih i toidor tein thlacam tikah ngunkhuai khawltu pa tu kha Bawipa nih hmaiṭha pek ṭhan. Kal hlah 128 4 le 5 khi ka duh tak bak ko. Kan hla. 128 ma ka i ma hla ka zoh tik poh hin oh vawlei cung hi ka timi cu verse nak ahcun mi hmai ṭha kha mi hmai ṭha na kawmi kha ti kha minung sin i ka thung sual lai an thung sual lai an ka duh sual lai lo tiah mi hmai ṭha na kawmi kha vawlei ah chia ta. Hla 128 canganak ah chia ta. Bawipa he nungmah cun na te khawh lai ee ti. Chim duhmi cu minung mithmai kawi biachim minung lawmhternak he tuah mi cu credit hmu ca si. Kha bantuk kha cu Bawipa he an kal lo caah khan minung hmai zawh i an kal caah hika chim Bawipa nungmah cun mah vialte kha na te khawh cang lai ee tiah hi hla te hi tampi ka tu rian ṭuan. Bawipa au zungzal mi biatak i a nungmi nih cun minung sinin thangṭhat an kawl bal lo. Biatak tu an nung, biatak an phuan, biatak an phuan. Bawipa mithmai zoh in, Khrihfabu mithmai zoh in, biatak mithmai zoh in aa nun caah thangchiat mualpho an i thim deuh. An i thim deuh. Vawlei siṭhannak kan i thim paohpaoh si ahcun Bawipa sinah hin Khrih ka hmu bal lai lo. Sihmanhsehlaw vawlei siṭhannak kha tuahtan lo in hihi Pathian bia a si tiah fiang te chim ahcun Bawipa nih lawmhnak pek hna i Jeremiah nih a chimmi cu Hananiah prophet lih prophet biachim hlah siangpahrang nih nih ka duh hna seh tangmo nih ka duh hna seh tiah lih chim lengmang hlah mi lawmter tim hlah prophet sinah ti ve ṭung mah tein na lungput na ziaza mi lawmter siangpahrang lawmter na duh si ahcun tukum na thi lai ti bak ko he Jeremiah nih cun Hananiah cu a thi taktak ko. Biatak hi nun ah petu a si. Mi hmai zawi biachim hi minung rawhnak a si. Zei ruangah biatak kha nun um lo tiah khan biatak pem lo a si caah unau hna tuchun ah hin minung sinin thangthat credit hmuh kawlnak in Bawipa sinin ka kawl si ti hi Khrih cawnpiaknak cu si ti kha hun chim ta ka duh i a si ahcun zei bantuk lungput sining in a thla kan cam lai ti kha donghnak ka vun chim cang lai. Pahnihnak changrelnak Kan dihlak kan ta hna lai. Ka phi sak cang. Zei bantuk nupui dah thlang cam ah dah upa nih kan leh lai timi cu ka min in kawmi JBC nih mah kha khan khan na min na min chim lai mu ka min in kawmi keimah nih nan ti lai cu keimah nih tuidor te kum mi lungthum in thla ka cam ahcun keimah nih hin Pathian hmai kha ka kawl ahcun cun keimah nih hin sualnak, palnak, zaangennak, hnachuahnak, thlacam duh lonak, bamra duh lonak hi ka kal tak si ahcun van i ummi ka pa nih kan thlacamnak cu a kan ngai lai ee ti le khi nanmah min ka chim awk si. Pathian sinah halmi hlawhtlinnak le thlarau damnak caah innchungkhar damnak caah a herhmi cu number one toidor tein thlacam. Lungṭhum tein thlacam. Pathumnak Pathian hmai kawl. Zei bantuk sining na ton zongah Pathian hmai ka kawl peng i a palinak a si sualnak vialte mertak in Bawipa sinah a ummi cu an halmi le a si ti ka fiang te ka hmuhmi si. Pathian auh cu toidor le lungṭhum tein auh si. Toidor tein ummi nih hlawhtlinnak an hmuh. Porhlaw ruamkai mi zaang-ennak midang kong ruah bu te mi nih i te hmanh ah Bawipa mi hmang ko bal lo. Thlacammi cu lungthiangmi tuahmi an si i Pathian hmai a kawlmi cu a lung aa ṭhummi lam ṭhalo an i mertak i Kan naunu nih tete khan in ka lungthli ngai te. Kan pa he hin hodah sada ei kho deuh hi kan i zuam i kan i ah hin ke kei le ah sada cu chana ka chiah. Kan pa zong ole a chiah ve. Mah cun amah nih sada a chak lengmang ve i pa in. Ke ka le ka chak ve. Kan inn cu kan i khan cu sadari lawng te nam. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak nih kan nunnak rian vun ṭuan ti ahcun hi tluk ka pum thiang thlarau dakaw he sadai in ka khuter sadai in ka thurter cu ka va zong ka thuter chih cu cutiah oh kan pa sada i ruang ne kan dam lai lo e a fim ka fim deuh lai lo e mah hi rum rum ka rum deuh lai lo e mah hi amah sada ti cun a ka tei sada sayin kai mo degree da nga sada krim ka tei lai tiah tlang ka va kai i thla ka va cam ati upan nih a pek ta ta hlon khawh a vapa zong ei ti lo Chim duhmi cu nau hna, minung hi timi ne bu tein lungthum bu tein Bawipa kawl ahcun Bawipa nih hin zeizong vialte kan pek lai caah khan a. A sualnak ngaithiam a simi le damnak tling ngeimi hna cu lungṭhum tein Bawipa sin a kawlmi an si. Zei ruangah Salm 50 a hme hlei nga Hannah na phak tikah ka u kan kham hna lai i nang ka thangṭhat lai. Hannah cu si na te khol bak hanak si le cungah hin lo ṭhan lai. Na te khol ning bak paoh hanak si. Vawlei cungah hin a ha bikmi cu na thil mak si fawn. Na thiam cangmi cu har ti lo vawlei cungah hin. Harnak kan timi cu na tei khol mi paoh kha na ca harnak si. Harnak teinak caah Bawipa nih lawte kan duh i khamh kan duh kham lawng si maw si lo kha kha amah thangṭhatnak caah hman seh kan ti ṭhan i amah sunparnak le thangṭhatnak caah ka u law tiah tu Pathian si. Phundang chim ahcun vawlei kal ning in kal lengmang ti loin Thiang Thlarau hruainak in a nungmi kan si nakhnga khuaruahhar thluachuah bawmnak pe a kan duh caah ka u kan leh hna lai tiah amah khan a kan peknak a si. David nih Salm 118 panga lungsivang lungrethei kum lio ah amah cu ka au. Ka aunak cu a ka leh a ka luatter ee tiah a ti. U le nau hna na te lomi paohpaoh nih hin na siavang ter lai. Na luat lomi paoh nih hin na siavang ter lai. Mah vialte te piaknak caah Bawipa ṭhiamṭhiam nih tehna kan pek i cucaah zei bantuk lungsivang le rethei in kan um zongah kan ca a ṭha bik hngaltu le a ngeitu Bawipa hi au zungzal ko usih. Au zungzal ko usih. Kan caan, chawva, kan thinlung vialte amah he au zungzal ko usih. Zei ruangah ka thlacamnak kha na ka leh tawn caah harnak caan ah nangmah kha ka no lengmang he tiah ti bantukin kan hal ahcun a kan leh lai. A kan lehmi cu amah thangṭhatnak caah amah sunparnak caah si ṭhan lai. Ka min in kawhmi ka mi hna nih toidor tein lungṭhum tein thla an cam i ka hmai kha an kawl ahcun an sualnak kha an mertak ahcun an thlacamnak cu van in ka run theih hna lai i ka damter hna lai tiah aa thleng Pathian bia hi tuchun ah kan nunnak um seh ti ka duh caah ka u law kan leh hna lai. A ngami le aa thumi thil nan ton bal lomi, nan hngalh bal lomi, nan film bal lomi zong kha kan chim hna lai a ti caah zei bantuk thil kan ton zongah a zungzal in Bawipa aumi kan si khawh nakhnga Pathian nih thluachuah kan pe pek hram seh.